Віршик Мигаля Чикивді «За осінь». Скоро осінь у селі, та журбы туй нараз дві. Урожаї позабирати й до зимы ся паровати. Но, тепер май легко стало. А доадде так ся знало, ож не будеш покій мати, лиш у бігу талантовати. Булі выбрати та в міхы, позбивати гет оріхы, в саду яблыка пюрвати й свинчата бы куповати, у поле струча йти ламати та помалы быля жати, дома скласти у клані, сякі у нас робочі дні. Ой, роботы гет до неба, струча лущити пак треба. Туй не будеш выдыхати, ще пасулю мусиш рвати. Листя буде впадати у міхы, треба го напхати, убы было чим стелити, треба пару днів ходити. На городі всьо згрібати, што ся лишило одірвати, гет помыкати бурак, тай бурян палити пак, буде мало й студено, треба рвати вже вино. Тай капусту дяловати, у гурдію файно зсыпати, там і красно посолити, тай винце буде бродити, до зимы на поготові, тай бывайте всі здорові. Сяк ся ґаздовало ще недавно, а дагде ся ґаздує і тепер. Будьте здорові.